Halo, kali ini saya berbagi perbaikan tip Polytron. Ini potensinya saya ganti. Ini untuk jalur-jalurnya ada saya cek semuanya aman ya. Ini potensio tipe 6+1 ya, yang 50B. Nah, untuk di sini ini juga saya ganti ya untuk IC 601 nya. Sudah saya ganti sesuai tipenya. Dan nanti di deskripsi ada. Ya. Semuanya sudah saya cek aman. Ini kasusnya kalau suara nggak bisa kecil atau suaranya kecil nggak bisa dibesarin, nah itu potensinya ya, karena kan ada semacam karbon, kemungkinan itu sudah mengikis atau habis, jadi potensinya tidak berfungsi dengan baik. Ini saya pasang dulu untuk solidnya, untuk pengetesan apakah sudah normal. Ini udah lebih dari 5 tahun karena tip jadul. Ini ada dari customer saya request untuk perbaikan. Kita pasang dulu untuk antena ya, supaya dapat sinyal radio. Oke, langsung kita tes ya. Dari frekuensinya sekarang kamu lagi dengerin radio Mega FM. Sejak mula lagi buatku
181 Jimbaran, Apotek BWF Subagan, Jalan Ahmad Yani sedang ngumpet Pesan lagi. Rendang